Yego turashimira Imana n'amahoro ishobora byose tugiye kutuzigama tukaba dusuye kubona na twese turi bazima twishimiye mu kwikomera amashyi. Nyakubahwa sanze murongoye zone yacu nziza ya Nyanza, nyakubahwa sanze murongoye umutumba ko turakoreramo ibikorwa, nyakubahwa pasiteri wa Eglise Methodiste Libre waduteye iteka muri bikorwa kandi wamana naje kubana natwe, banyakubahwa mu byubahiro bitandukanye Imana yabahaye, banyakubahwa dukorana muri Give Ahead, banyakubahwa ababyeyi twaruka bana dufashanya muri bikorwa byo guteza imbere igihugu cacu bijanye n'indero na cane cane muri iyi zone ya Nyanza. Imana ibaho umugisha. Ryanyu ni ry'abarundi twese. Ni kuri iryo jambo nyine ryo gukenguruka ngire ko nce mvuga mu ncamake ishirahamwe ryavutse gute, kubera ikiri hari ikora ibiki, imaze gushika kuki. Iri shirahamwe ryatangujwe na jewe nyene ndi imbere yanyu. Novuga ko ryatanguye by'ukuri tumaze kuronka cyo bita ordonnance ministérielle canke urupapuro rwemeza gukorera mu gihugu tuhabwa n'ubushikiranganje bw'intwaro yo hagati iterambere rusangi. Ariko igikorwa nyezina cyatanguye mu mwaka wa 2010 niga muri secondaire mu 10 niho umuvyeyi umwe yigera kuza anzeza abana nkiri umunyeshuri, ariko canumva ko Imana ishite mu mutima ugukorana n'imfuvyi n'abapfakazi. Ariko ntivyatanguriye aho, kuko umuntu wese arafise kahise rero twaciyemwo tuba impunzi imyaka 11, byatumye twumva ko natwe twogira ico dufashije, twogira ko ico twotereye. Ico rero twabonye igisata ca mbere twokoreramwo cane cabaye igisata c'indero. Abarundi baravuga ngo karahara mu ruganda ntibashira. Rero twatanguye dufise abana batatu mu 2010, ariko Imana iradutera intege hirya no hino baradufasha. Mu 2018 dutangura dufise abana 33, ariko gushika uyu munsi banyakubahwa tugeze ku bana 200. Mumfashe no kuri dukomera Imana. Byavuye mu nguvu zanyu, byavuye mu nkunga ziba hirya no hino, abajije amashengero badufata mu migongo, abagenzi bacu dufise mu bihugu hirya no hino babonye ibikorwa tuko turakora bakadufasha mu migongo. Ubu rero tugeze aho tuba dufise abana 200 dufasha ibikoresho by'ishuri akaja ku ishuri. Ariko hagati aho hari abana twatanguranye ubu bageze mu za kaminuza, nabo turagerageza tukabasahiriza, ntitubafasha byose ariko tukabasahiriza muri bimwe dushoboye bakaja ku ishuri. Rero hari ibikorwa byinshi dukorana n'imfuvyi n'abapfakazi, dukorana n'ugwarukana cyane cyane mu bijanye no kwigisha ubuhinga bwa none. Murazi ko ubuhinga bwa none nabwo ari ikintu gikomeye mu iterambere ry'igihugu, ariko kandi tukigisha kandi ugwaruka cyane cyane kuba indongozi nziza, kuko uburongozi bwiza buhera mu bwana, buhera ukiri umuyabaga ukabikurana, kuko bavuga ngo igiti bigororwa kikiri gito. Rero dukorera mu bisata bitandukanye, ariko cyane cyane muri ibyo bisata bitatu: gusahiriza imfuvyi n'abapfakazi, abakenyezi n'ugwaruka. Banyakubahwa mu nkundire nababwire bimwe mu migambi dufise. Mu migambi dufise turifuza ko umwana wo muri zone Nyanza ko duhera iyo tuvuka, kuko baravuga ngo ni guhera hariya mu ngoro y'abizera. Tuvuze rero mu ngoro y'abizera tuvuze muri Methodiste canke mu Isilamu, ariko tuba tuvuze iyo tuvuka kugira ngo turabe natwe nk'abavuka komine, nk'abavuka zone turabe icyo twoterera. Rero mu mihangiro dufite turifuza ko atamwana by'ukuri avuka muri zone Nyanza adashoboye, adafise ubushobozi, ari ntaho nikora, azonanirwa kuga ku ishuri. Tuzogerageza turabe icyo tumuterera. Cyo gituma cyo duhamagarira umuntu wari we wese afise icyo aterera, agira icyo aterera kugira ngo tubone abana bose bagiye ku ishuri. Ariko kandi turifuza ko abakenyezi mu minsi iri imbere
bantaho nikora bazoba bafise bashobora kwiga umwuga kanaka. Hari n'ababitanguye ngaha biga ibintu byo gushona, kwiga umwuga bwa buremere twari dufise bwo kwama dutanga nabo bakamenyera ingene bashobora kubikora bagafasha abo bana basanzwe batunze. Mu migambi dufise kandi turifuza ko umwana wa mbere azoba yaronse amanota meza, tusanzwe tunabikora ko dutegereza kumurihira universite akarara agaheza agatangura agaheza hama nawe agakurana umutima wo gufasha igihugu n'abamwitangiye canke n'abasumba. Rero ayo no mahangiro amwe dufise, ariko dusanzwe dufise n'andi mahangiro akuze akomeye. Abarundi ntibakunda kuvuga amahangiro yabo, ariko turifuza ko Imana niyadushoboza kandi twama dusengera kuzoronka ishure ry'akarorero rishobora kwakira abantu aho nikora bakiga neza batekanye, bakaronka bwa bumenyi twama tuja kurondera i Bujumbura cyangwa twama tuja kurondera mu bindi bihugu. Abana biwacu bazobishika kuko iyo uri kurakura urategura abanyene barumva iryo hangiro nabo ari bazokora bafise umutima tukabishikako. Ni kuri ayo majambo rero yo kubabwira ihangiro dufise amahangiro menshi ko mwaduteye iteka mukazoza mukaza hano, nibaza ko tutoronka kandi kanya ko kuganira kugira ngo turabe by'ukuri ingene twoterera mu iterambere ry'igihugu na cane tubicishije mu ndero, ko indero by'ukuri ni karahara mu Rwanda ntibacure. Namambwira abantu nagiye hanze ahandi hantu turi muri formation bacatubwira ngo tuvuge mumva barenda bivuga ngo tuvuge abo bita abarideri canke abantu bakoze ibintu bikomeye ku isi tuzi. Abakenya baravuga ba Mandela, baravuga ba Jomo Kenyatta, abandi baravuga batandukanye, nanje baca barambaza. Ndavuga ati je abantu ufise ni babiri bakomeye, umbajije abantu bakomeye ku isi ati ni bande? Bati ni papa na mama. Baca baratwenga. Okay, ibindi byose tubihagarike tumaze tumwumvirize. Kubera kuvuze ko ari papa na mama, ati ni papa na mama kubera ko ni Congereza ndiko ndavuga uyu munsi. Iyo batantwara ku ishuri simba ndakivuga. Amina. Sivyo none? Iyo batantwara ku ishuri uyu munsi simba nuri indege ngonze duhurire hano. Rero abo bandi bose nagiye kubamenya kubera papa na mama bankubisa kwa nyafunga ko bakantwara hehe ku ishuri. Nico gituma rero nshaka ko twese dukomera amashi abavyeyi bacu. Kuraka imihezagiro nibo batumye tumera uko tumeze uyu munsi. Ko bavuga ngo intama tendera ngani nkase ubu shindi nariko ndigisha ikigwa cy'uburongozi bwiza navuze nti hari aho ushika uvuze ati ndiwo kwanaka bakagutera amabuye ati abo ntibakizwe ni murabe ntibakijemo ni buto sinzi ko mubizi mugari n'ahandi ushitse ukavuga izina rya so canke ryanye kwavuga ati uruwo kwanaka sha oya uryara umugabo uryara umufasori mumanze wicare haje baguha amazi yo kunywa. Rero iryo ragi turonka ku bavyeyi cyo gituma cyasaba n'abavyeyi musigira gigiza mubwira abana banyu ko bashobora kuba abantu bakomeye. Kugira umwana mwita ngo nikibagundu ngo wewe ntacu uzovamwo abirema mu mutima kandi akunda ruko nyene. Nimba turico nuko abavyeyi baduteye intego batubwira ati turifuza ko mubera uku. Hanyuma ukaca wubaha Imana ukacukora cyane hanyuma ukawumwizigirwa Imana ikaciguteza imbere. Hari ibintu bitatu umuntu umwe twako turayaga nyigishije bikomeye ndiko ndakorera ko mbere kuri uyu munsi. Yambwiye ati kugira utera imbere hari ibintu bitatu bikomeye ukenera. Ubwa mbere ukenera gukora cyane. Umaze gukora cyane ukacukorana ubwizigirwa. Umaze kwizigirwa uturonka abantu. Ibyo bintu bitatu rero bifise nukuri uratera imbere. Kandi mu mbego gutera imbere mu mbabare ndabivuge si ukubwira amahera menshi. Gutera imbere nuko umva kutekaniwe ukumva ko hari umuntu upfuye uyu munsi yovuga ati ndahombye. Iyo naka abagihari mba naronsikaye gishura. Iyo naka abagihari uyu munsi mba nagize bonane. Iyo naka yabagihari ubu munsi mba mfise ibibazo wonda bitura akavyiga ko akampimanura. Nuko rero twumve ko uyu munsi turiho ibyo dushobora kugenda muga tumaze kugenda ni yahe nkuru bazovuga ati yari inde yamaziki hamwe n'abana bacu aho baciye bashobora kuha amazi. Banyakubaho rero bavuga ngo aramigwa amagwa ariko mudukundire nyakubaho chef zone ni kwa amajambo numve no rangiriza ko
twemerere namwe mudusekurira akamanye mwaje mudusekereye kandi twongera tubashimira ariko kandi muce mutwemerera gukugurira ibikorwa by'uno munsi Imana ibaha umugisha sawa tubigira gatatu irya gatatu ca byaguruka twatanguye indi asigaye kabiri irya nyuma rero murakoze hanyuma bwa mbere no gushima Imana kuko Imana niyo byose. Imana niyo iduha ububasha, niyo iduha ingufu, niyo iduha inkomezi. Ntaco nari, ntaco wari, ntaco watanze, ntaco natanze. Yifuje kubona uno munsi bawubonye mugabo jewe nawe turi hano mwumva cyo ikomeye amashyo Mana mu kwishimira. Nyakubahwa umutumba, nyakubahwa pasiteri, nyakubahwa musanzwe mubeshira hamwe Given, nyakubahwa shimukatiye, nyakubahwa musanzwe mukorera mwishira hamwe, nyakubahwa bavyeyi baruka, tugira amahoro. Tugira amahoro. Sangwa amahoro, ubumenyi, indero n'imico myiza muri zone Nyanza. Umunezero sindi buronka umera nabo bagarukiriza ariko ndabasabe mwebwe muri ngaha ibyavuzwe n'umubahwa asanzwe arongoye no shira hamwe ku rwego rw'isi mwabyumvise kandi abatabishimye marika maboko hejuru abatabishimye ababishimye akaba ku mukunzi ikaba gato ariko kandi mugendere impanuro numvise yatanze. Bibiri ivuga ngo umwana umuvyeyi akunda umwana aramuhana akamwereka indero nziza. Yamara umwana w'ubwenge nawe yubaha abavyeyi. Iryo tanguriro ry'iki kuba. None rero mu migambi bafise bashaka yuko abana ba mikoro make imfuvyi baja ku ishure bakiga. Yasizemo nakandi kantu kanjoye cyane. Umwana abu wa mbere asoma amanota meza kurusha abandi baramwigisha kaminuza. Yena kaminuza mwiza. Yewe nta kaminuza nize. Uko turajana kana amanota naenda yafise. Ariko muri wa mutima w'urukundo wo gufasha aravuga ati umuntu azoronka amanota menshi muri abo bana azojanwa kwiga kaminuza bamurihire aheze kugira ngo nawe agire umutima w'urukundo wo kuzobora gufasha abandi. Mwabavyeyi aragaruka kana kavuga ati abavyeyi ba mikoro make canke abo twita banikora ku busabusa. Nikora ku busabusa nujya muntu afise ibyo akora mugabo bito. Hariho n'abandi batagira ibyo bakora.
nabo nyene tuzobafasha ukuntu biga imyuga. Aravuga yuko hari ababitanguye. None wumva nitwaje muri Ambona Kazoza, wumva aha muri zone tuba tugisigaranye abantu aho nikora. Hari abazo bagisigayeho. Hari uzasura kuvuga ngo jewe ni naho nikora. Muzo muri ko muriga imyuga. Harimo abana bazobisha mu bugaba, uko turashaje ngo turakuze ko twoja kwiga imyuga. Hari umugabo ariko mu kiganiro cy'umukuru w'igihugu yavuze ko yasubiye ku ishure kwiga amaze imyaka 50 y'amavuko. 50. None rero muri yo ntumbero bafise twebwe turabateye intege kandi tuzobashigikira. Kuko ni iteka ridasanzwe mwateye ino zone, mwateye umutima mushasha wa Gitunda ibera ngaha baranatomora n'ishengero ringa. Ariko rero nukuri numva no bugero bwinshi, ariko ngira ntekerere impanuro abari ngaha. Muri byose na hose muze mushire Imana imbere, abari Imana itangura mu bikorwa byanyu, haba kwishure haba mu bikorwa bindi. Muze mushire Imana imbere, Imana muyitanguze imbere, muyubahe, muyisenge, munayikorere mu butandukane bw'amajini yacu. Kandi amushima ko atavanguye ati kubera ko je sengera muri ishengero reka ntore aho muri ishengero. Muze mushire Imana imbere rero mu butandukane bw'amadini yacu. Imana muyisenge, muyisabe, muyikorere. Bavyeyi ni mu bakarorero keza ku bana banyu. Umwana nkuko babivuze ati igiti gikiri giti. Umwana uko umureze niko akura. Umwana niwo murera asenga yubaha Imana azokurira muri iyo mico. Umwana niwo murerera mwibarabara azokurira mwibarabara. Abana rero mubahe indero nziza, indero yo kuziko, indero y'akanovera, kuko natwe mwatureze turi ngaha kubera mwebwe. Mwadusengeye, mwaratubyaye, mwadusengera, mwaturera, turakura. Uno munsi turi ibyo turi kubera imigisha n'imihezaniro mwaduhaye. Imana nayo ikagira gute? Ikigira kabiri nabo bana namwebwe mu mashuri nimushire Imana imbere. Gende mushire Imana imbere mu gitondo uko byuze ugiye ku ishuri bati Imana ntangurira nanje nkurikire, hanyuma marayika babakurikire. Umwe gutahura ibyo niko ndiga. Imana muyishire imbere kuko Imana niyo byose. Naho twokwigenza gute, naho twokwigira gute, Imana niyo byose. Mugasubira Ndakobora byuko. Hanyuma muze mugendere mu ndero. Indero muhabwa n'ababyeyi. Indero nziza. Mugire imyifato myiza. Muba abana batumwa. Mugambukira ababyeyi. Mububahe. Mubasonere. Mubumvire. Umugabo yavuze ngo babajije abantu bakoze amateka ku isi bintibagiranwa. Hari abavuze ba Mandela, ba Nyerere, bavuga so n'abandi. Mugabo hajya kugira ngo tube ibi turi ngaha, Imana yaturema igacisha mu babyeyi. Ababyeyi bakatubyara, bakaturera, bakadukuza, bakatwigisha, bakaturamura, bakanaduhezagira mu bikorwa.
none rero muze mwumvire abavyeyi, muze mwumvire mu mpanuro, muze mugendere, muze musenga Imana cyane. Nababwiye abantu hari abantu umuntu akubwira ni uno munsi jewe ndi chef de zone navuye muri mwebwe kandi n'umuntu kandi bizohera byo chef de zone nzongera kuba umuntu asanzwe kako n'ubu ndasanzwe. Rero nugusenga gikuru nugusenga kuko byose biva kuma none abari mwabasengeye kugira ngo baze kugira ngo Imana bashoboze bava kuri 33 bagera ku 200 kujya rero ubasengera Imana ikabumva no umushishikaye wasengera kugira ngo nejo canke hirya yejo batwiyumviriye ko ibindi imigambi bafise mwayumvise ni myiza. Ngire ko mbere soba ni mabazi twaravuganye mugakora ibibazo by'umwanya kumugorana uyarakwega uyagakwega ukasa ikibazo cy'umwanya kiragoye. Ariko kandi nyakubahwa niba mukiri ngaha niba mungitse ngo mukiri ngaha mwodufatira umwanya ikigwa mwateguye kugwaruka ngaha ntimuze musubire inyuma mutagitanze akanya uzokarondera uzovuma n'abayandi mayini nkoresha imbere ya musane ndondera akanya ugwaruka bakora inyigisho nyinshi zo kuba indongozi nziza zo kuba intwari barakeneye kwiga ibijyanye n'ubuhinga bwa none barakeneye kwiga ibijyanye n'ibihe tugezemo ko Imana yabafashije rero bomenye mukabura kandi umutima wo gukunda muhira ni kuri mu nkumbire akanya kabibakundiye ndasabye ntizo musubire inyuma mutabikunze ariko kandi mumbabarire ndabarwa umwanya mwinshi. None rero ndavuga nti Imana nibahezagire nibongera ingoga inguvu ubumenyi umutima w'urukundo mubandanye mwiyumvira n'ibindi bishobora guteza imbere zone yacu ubicishije muri uyu mugambi iri mwiza. Ni ukuvuga umwana w'imfubyi yakuze atagira ababyeyi, ni byiza ko yumva ko naho yakuze atagira ababyeyi angana cyane ari uw'agaciro kujya ko abandi bana bafise ababyeyi. Ibi bikorwa rero muriko murakora nibaza ko itazogarukirana Imana yo mu ijuru inzo bibahembera yongere ibashobotse. Murakoze rero mwubahwa Imana ibahezagire murakoze.